Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gramy w Eurotracka i będziemy na Linz. Nie będzie tych, przebitek, tak jak to widziałam u innych. Weźmiemy sobie skanie 3 godziny. Przyjmie zlecenie. To spoko, z Austrii do końca. Dobra, to nie najgorzej. I robimy 0% uszkodzeń. I dlatego nie będzie ważne, żebyście widzieli całą drogę, a nie, że sobie mogę podjechać do warsztatu. Wiem w sumie, że się nie usuwa, ale żeby nie było po prostu, że na przykład wziąłem to samo zlecenie czy coś. I przepraszam was, że nie było tak długo filmu, ale coś mi smakowało, prawda? Co wieziemy? Takie coś. Dobra, tylko mi tak jedziemy. Widzę, że dziś będziemy mieć strasznie lagi. W ogóle jak nagrywam, to mam strasznie lagi. Nie, to w lewo. Wszystkie uszkodzenia towaru, tamtych rzeczy, naczepy i wszystkiego ma być 0. Już 2 razy, i za drugim razem się nie starałem, co ja już tak robię na klienta i normalnie. Wygrałam. Staram się, żeby ten filmik był jak najkrótszy, tak do 10 minut. Jeżeli się nie wyrobimy, no to druga część będzie. Tu w lewo, nie opanowuję tego. Chyba, że na przykład bot mi się wpierniczy w drogę, to nie będzie złe. Ja mam tu jechać. Nie. Tak pokazują tu dziwnie. Ale będzie, bo na razie jestem tutaj na wypoczynku, na feriach i tak właśnie dlatego nie było, bo miałem drogę i nie wiem czemu mi tak zaczyna, dlatego raczej w domu, bo to jest tak słaby net w domu. Tutaj dojedziemy do 2 godzin 30 minut. Kurde, puste. Gdzie jakieś uszkodzenia, to się wkurzą. Jeszcze kamerka, dobra. Sunie tu. Kurde. Widziałem jak zacina, w domu jak nagrywam, to nie zacinało nigdy. Na pewno jutro nie będzie drugiej części, czyli w poniedziałek. Nagrywam to znowu w niedzielę i wrzucę. I bo jutro mam zajęty też, bo jadę. Chyba, prawdopodobnie. Jadę gdzieś i mam dużo załatwień jutro, więc jutro w sumie na pewno nie będzie, bo jutro jeszcze muszę przepraszam bardzo za ten dźwięk tleć. To coś tam się stało u mojej rodziny. Dobra. Muszę wam do czegoś przyznać, to jest demo. Demo jest, dlatego nie mam tak odblokowanym, ponieważ nie mogę mieć Eurotracka prawdziwego, bo on zawiera za dużo. Może kupię, bo mam sobie kupować pamięć, ale nie wiem kiedy to się spełni. No kurde, mi tak zaczyna, że nawet wjeżdżam w aucie. Nikodem, może im zapowiedzieć. Tutaj siostra mi przyszła do pokoju. No. Dobra, jedziemy. Tam mały 90, mamy 000 na razie, więc na luzie do 2 godzin 30 minut. Będzie wycięte, bo jak mówię, dzisiaj jestem na czasach, więc w czasach, no. Nie wiem jak to kto mówi na feriach i
Dopiero dzisiaj wracam do domu. Kurde, a jutro mam cały dzień zajęty. Właśnie za godzinkę jadę do domu i tak sobie myślę, co by tu coś zrobić. Muszę wspomnienie nagrać filmy na kanał. By się udało, by się udało. Więc jest 41. Kurde, dobra. Ale ktoś mi tu przysyła coś na telefonie. Nie wiem, czy to było słychać. Moja genialna kaczka. Zmień pas, a nie ja będę ci płacił odszkodowanie. Myślałem. No nie. Dobra, jest 30 było. Dobra, to jeszcze chwila, bo wytrzymam z tymi lagami. Się rozkręciłem. Ja potrafię grać z lagami. Jakbym miałem we Fortnite, nie? Byłem mały, miałem 8 lat, coś zainstalowałem Fortnite. Nie wiem, o co w tym w ogóle chodzi, w tej grze. I oczywiście kodem jak to nie kodem. No, czy sobie grać na lagach takich? Naprawdę. Wow. Bez przesady. Kurde, aż tym zahamowałam. Miałam brać mana, bo ogólnie mi się ostatnio bardzo dobrze jeździ manem. No, Ania, podchodzi mi, ale... Dobra, enter. Ile nam tam zostało? 100? Dobra. No tyle zostało. No. Ile? Jeszcze raz, bo nie pamiętam. Kurde, no. 2 godziny 12. Powinniśmy dojechać. Łóżka nie mam, to dobrze. Kurde, ale czosno. Ja w ogóle w lusterkę tutaj nie patrzę. Ja na czuja jeżdżę. LOL. Balnie we mnie. Nie, dobra. Austria, te piękne góry. Sobie wczoraj grałem i dam sobie wyzwanie, żeby jechać z drugiej kamery. Przejechałem połowę drogi i się nie wytrzymałem. Po prostu musiałem nacisnąć tę piękną cyfrę 1. I bezpiecznej kamery. Dobrze, jedziemy, już nam zostało. Chyba już teraz zakończymy, no. Nie wytrzymuję, dobra. Z tymi lagami. No i zakończamy. Dziękuję wam, że dzisiaj byliście. Po prostu jakby nie było tych lagów, to byśmy całe wyzwanie zrobili, ale że jeszcze sam wiecie, na feriach i tak dalej, no to... Dobrze, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Do widzenia.